Сәлам достар, мен Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла әлләс ойынында сәләмләйем. Әлләс үҙен кешеләр эйе яки юк дип әйтә алмаған осраҡта әлләс дип кенә яуаплай. Беҙҙең ойынға киреһенсә үҙ-үҙенә ышанған, ҡыйыу, шәп егеттәр, ҡыҙҙар килгән. Улар әлләс үҙен бөгөнгө ойында ҡулланырмы, юҡмы ойын барышында белербеҙ. Бөгөнгө ойынсыларҙы студиябыҙҙа сәләмләйбеҙ. Әлләс телевизион ойынында аҙна һайын башҡорт телен яҡшы белгән текә, егәрле, зирәк, аҡыллы йәштәр йыйыла. Бөгөн дә тапшырыуҙың йолаһын боҙмайбыҙ. Әлләс ойынына килгән шәп ҡыҙҙар, егеттәрҙе сәләмләйбеҙ. Бына улар. Тәүге команда менән таныштырыуҙы башлайым. Ридан Хакимов. Ридан Хакимов, йырсы егет. Ридан яңыраҡ әрме сафтарынан ҡайтты ла, шунда уҡ ижадҡа сумды йырҙар ижад итә. Һин ниндәйерәк стилдә йырҙар йырлайың? Ниндәй илһам килә инде. Дәртле, дискотечный йырҙарҙы яҙа алам. Ҡайһы ваҡыт лирикаға ла үсеп китә алам. Һинең йырҙарыңды күберәк йәштәр тыңлаймы, әллә? Шул күбенсә йәштәр инде. Тимәк, Бөрйән егете Ридан йәштәр өсөн шәп матур йырҙар ижад итә. Артабанда уңыштар һиңә. Гөлназ Мазитова, һылыуҡай. Һине күреүебеҙгә шатбыҙ. Гөлназ, бына һин төрлө матурлык бәйгеләрендә ҡатнашаһың. Һуңғыһы тураһында һөйләп үт әле. Минең һуңғы бәйгем ул Рәсәй һылыуҡайы. Башҡортостан гүзәле конкурсында еңеп алғас, миңә путевка бирелде. Минең өсөн был конкурс бик яуаплы булды. Мин бик шатмын, сөнки мин унда еңеп алдым. Һәм һин матурлык бәйгеләрендә генә ҡатнашып ҡалмайың, буласаҡ табип та. Әйе. Афарин. Азат Хоҙайғолов Өфө администрацияында эшләгән егет, шулай уҡ йырҙар ижад итә, КВН уйнай. Азат, студияла күреүебеҙгә шатбыҙ. Азат, бына нисек быны бәйләргә була? Администрацияла эшләү һәм йырҙар йырлау. Әгәр теләгең бар икән, бөтөн нәмәгә ваҡыт табырға мөмкинселек бар. Бөгөнгө уйында бына һинең йырҙар ижад иткәндә төрлө һүҙҙәр яҙаһың бит инде. Әлбиттә. Шиғыр яҙаһың. Ошо һүҙ байлығың уйында еңергә ярҙам итер микән? Әлбиттә ярҙам итәсәк дип уйлайым. Сөнки мин йырҙарҙы үҙем генә яҙмайым, ҡайһы берендә бергәләшеп йырлайым. Ана әле яҡында ултыра Ридан, беҙҙең шулай бергә яҙған йырыбыҙ да бар. Шу бергә тырышып, башҡорт телендә йырҙар яҙабыҙ. Шуға мин уйлайым, беҙ еңербеҙ тип. Уңышта. Ә инде был команданың капитаны Нияз Яҡупов. Нияз әле генә журналистика өлкәһенә сумырға тора, тау-тау хәбәрҙә ең һыҙғанып эшләй. Нияз, был ағай апайҙарҙы беләһеңме? Күргәнең бар инем, йырҙарын тыңлайһыңмы? Күргәнем бар, но йырларын тыңлаған юҡ әле. Күргәнең юҡ, әммә йырҙарын тыңлай башларһың. Был һиңә өйгә эш. Вәғәҙә бирәһеңме? Шәһәр там Нияз, егеттәр ҡыҙҙарға ышанаһыңмы? Һин капитан булараҡ һин уларҙы тотасаҡһыңмы? Еңәһегеҙме? Беҙҙең команда еңәсәк. Афарин, уңыштар. Икенсе команда менән танышабыҙ. Тәүге уйынсыбыҙ Руслан Әминев. Руслан тамыр ветераны, Семәркәйҙе барығыҙҙа иҫләйҙер. Ул әлләсенең шулай уҡ тоғро дуҫы. Беҙҙең менән һәр саҡ уйындарҙа ҡатнашып тора. Һине күреүебеҙгә студиялашабыҙ. Нисек уйлайһың? Был тапҡыр еңерһеңме? Әлбиттә. Уңыштар. Данил Байбулатов байыҡ телевизион конкурсында гран-при яулаусы бейеүсе егетебеҙҙе студиябыҙҙа күреүебеҙгә шатбыҙ. Һин был тапшырыуҙы яратып ҡарайһыңмы? Ҡарағаным юҡ. Үҙең ҡатнашҡан сығарылышты ҡараясаҡһыңмы? Әлбиттә. WhatsAppта туғандарыңа ебәрәһеңме? Ярар. Еңерһегеҙме, нисек уйлайһың? Әлбиттә. Уңыштар. Киләһе уйынсыбыҙ йәш башҡарыусы, текә йырҙар ижад итеүсе Өмөт Лавил. Өмөт, һинең тембрың шундай үҙенсәлекле. Ни өсөн һин ошондайыраҡ стилдәге йырҙар йырларға булдың әле ул? Ҡасандан һин йыр менән мауығаһың? 4 йыл уже. 4 йыл. Бындай стилгә үҙең килдеңме, әллә кемдер һиңә әйтеп торҙомы? Юҡ, үҙем килдем. Башҡортостанда рэп основном юҡ бит. Шуға. Һәм команданың капитаны Наҙгөл, Тамыр телеканалының портрет тапшырыуының йәш рәссамы. Был егеттәр ижади кешеләр, бөтәһе лә бейҙәр, йырлайҙар, һүрәттә төшөрә беләләр. Нисек уйлайһың? Бөгөнгө уйында улар һиңә ярҙам итерме еңергә? Уларға ышанаһыңмы? Әйе. Командаңа тик уңыштар ғына теләйем.
Шулай итеп командалар менән танышып беттек, ә хәзер уендың кагыйдәһен игътибар менән тыңлайык. Уенда ике команда көс сынаша. Улар алдында Башкортстан картаһы. Еңер өсөн баш калабызга тәүгеләрдән барып етер кәрәк. Уендың төп коралы кәрттәр. Кәрттәргә 4-шәр һүз язылган. Һәр уенчы ошо һүзләрне командаһына аңлата. 1 минут эчендә команда нисә һүз белә, шунса адымга күсә. Тамырдаш һүзләрне куллану тыела. Шулай ук уен барышында һәр команда әлләс ярдәмче кәртен 3 тапкыр куллана ала. Назгөл, һез ниндәй төстәге тыйма? Һез яшел төстә булаһыгыз, ә кем уенда беренче булып башлар икән, нисек уйлайһың? Әйдә беләйек әле. Хоп, яшел төстәге команда беренче булып башлай. Димәк, Назгөлдең командаһы учалынан баш калабыз өтүгә беренче булып стартыла. Кем сыга? Өмет, Лавил, әйдә. Каушама, коркма, сык. Ошондай. Өмет, 1 минут вакыт. 1 минут эчендә нисә һүз аңлатаң, командаң шунса адымга алга атлай. Һин әзер? Әзер. 1, 2, 3 киттек. Нимә эшләйм әле? Аңлатырга кирәк. Нимә язылган анда? Күздәр. Һүзләр. Так. Ә мин аңдата алмаһам? Ситкә алаһың. Калам. Шәбрәк, 1 минут вакыт. Шәбрәк. Инде күздәр. Башкорт теле, Өмет. Хәзер сыгагыз бит тоже. Көле ултырагыз инде. Көле утырагыз. Так. Авырмас өчен. Нимә теләйбез без кешегә? Кешегә нимә теләйбез? Өчен нимә теләйбез? Шуга охшаган синоним. Һаулыктың синонимы? Сәламәт. О, танышызмы? Шәбрәк, артаман, шәбрәк. Исем менән бер үк була. Кем була? Синоним. Юк. Мәсәлән, 2 Руслан. Улар бер-беренә вакыт беттелә куйды. Ну шулай булһа әйтеп куйыгыз, азаш була. Афарин, Өмет. Менә хәзер уенның кагыйдәһен төшендегез шикелле. Әлегә командагы урында гына кала. Нияз. Һин капитан буларак һиннән һорайм, командагыздан кем сыга? Азат агай. Азат Худайгулов, әйдә. Һин әзер? 1, 2, 3 киттек. Мына безнең бар юк. Кул астан нимәкәй? Аяк. Шуның нимә нисек атала? Аяк халты. Аяк хауты. Юк, иң асты. Таба. Мин уже әйттем. Әйе. Хаталанып тораһың. Мына бейүсе, йырсы, ул бергә кушып әйтең, нимә ул? Артист. Юк. Нисек атала ул мына шул? Ул кешене кем дип әйтәләр? Нимә кешеһе? Сәнгать. Әйе. Дөрес, сәнгать. Шәбрәк. Мына әйтәләр, хоро бирәләр. Нисек һәм ише бер хоро бар охшаган. Башкорт хәрефенә баш. Шул микән? Әле бул тимер. Ана әйтте. Дөрес, калай. Ну, ярар. Ул ендек бәһәти. Бәләкәсе? Бәрәс. Нәмәкәй, ул кеше мына берәй насаш эшләһә, нимә дип атала ул кеше? Ну, Бозык, явыз. Яман, дошман. башкорт хәрефенә баштана. Башкорт хәрефенә башлана? Әйе. Ярар. Нимә ине? Гаип. Гаип. Гаипле кеше дип. Афарин, Азат ултыраңда була. Азат нисә үзе аңлатты? 1, 2, 3 һәм 2 үзе аңлатманы. Димәк, командагыз 1 адымга алга үсә. 1. Назгөл. Кем сыга? Мин түгел. Кем ату? Руслан. Руслан, әйдә. Һин әзер? 1, 2, 3 киттек. Bunu kavurhuz. Mine. Кеше серләгән нимә әйтәләр? Кешенең кулы булмаганда шундай хуй. Бур. Юк. Бур. Шундай кеше, кул аяк һәр кеше. Инвалид. Әйе, но башкортса нисек була шул хуй? Я инде егеттер. Алып куйдык. Аха, шәбрәк. Шундай башкорт орнаменты шундай. Курай. Юк. Орнамент. Индеецлар нимә кыскыра? Дальше. Аха. Шәбрәк.
Шундай башыбызда ниндейдер Уй. Аха, бер икенче уйды. душман уй. Өлгөрмәнек. Ярар. Афарин, Руслан. Явыз уйыны, явыз уй. Әлегә командагыз урында гына кала. Нияз, Францияга Гөлназ апай. Гөлназ әйдә. Гөлназ, һин бер 2 киттек. Безнең әле нимә бара? Без әле Уен. Юк. Тапшыру. Бына карт кешеләр бар. Яш. Яшлек. Бына Афарин. Бuna өттинде капитан. мин бәләкәй сакта нимә менән уйнаным? Уйынсак. Юк, малайдар машина менән уйнадылар. Мгм. Шулай. Так. Урманда һунарсылар нимә менән аталар? Мылтык. Мгм. Ул акланда үсә, уны кыздар һәр вакыт изгеләп утыралар. Ул нимә? Сәскә. Ромашка башкортса. Ниндәй сәскә? Гөлсем Бекбулатованың йыры бар шундай. Тара-тара-тай, тара-та. Аксаска, дөрес. Без әлләсе ниндәй телеканалга ул табыла? Юк. Башкортстан. Юк, мәсәлән, Руслан ул ниндәй тамырдан бәләкәй сакта? Рәхмәт, әйттең. Тамыр телеканалы. Мин йоклаганда нимә менән капланам? Юрган. Кайдан беләң? Зур рәхмәт. Вообще нормально гына һүзләр әле. Шулай. Русский әле. Шулай беләм. Карттарда дирәк буташтырайдыр бәлки. Шулай характер бит. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, бишәү белдек һәм берәү белмәнек. Димәк, командагыз 4 адымга алга үсә. Һәз хайбулала котлайм. Рәхмәт. Карттарда бутап алайык әле Назгөл. Бәлки уен алга китер. Шулай итеп Назгөл. Данил айда бей сыхаңда була. Учалла бейгәнең бардыр? Юк. Юк? Әле генә учалла бей үрәң. Әйдә башка райондарга барырга кирәк, бейергә кирәк. Онда ла халык көтә, әйе. Һин әзер? Әйе. 1 2 киттек. Касан кеше авырый, без уга нимә бирәбез? Дару. Дөрес. Шәбрәк. Так. Сәскә. Кызыл сәскә. 3 хәрефтән. Әйе. Мәк, дөрес, мәк. Беләһең һин уны? Юк. Белмәйм дигән. Беләңдер? Беләм. Без Кайда йөртәбез? Күрһәт. Унан вакыт карыйбыз. Сәгать. Әйе. Афарин. Безнең Башкортстанда радио иң Юлдаш. әйе. Рәхмәт. Безнең университет Өлгөрмәнек. Фән һәм технологиялар университеты. Фән дигән һүзене. Афарин Данил. Тагы бер бутарга кирәк булыр ул. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү белдек һәм берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү икән монда. Димәк, командагыз әлегә урында гына кала. Нияз, Әйдәгез, мен чыгып. капитан, әйдә, сыгып кара әле. Һин әзер? 1 2 киттек. Ойла. Шундай кеше була, ул эшләй. Ул нинди кеше була? Эштән. Юк, икенчеләй. Бер вакытта бирешмәй ул. Яу йырмы? Як, эшсән, эшлекле, файдалы егәр. Тагы аңлатып кара. егәрле. Ул эшләй, туктамай эшләй. Дөрес, тырыш, афарин. Ул баксала үсә шундай кызыл, Кишер. острый була. Помидор, борос. Борос, дөрес, афарин. Һинеке бармы ул? Юк, ул когда караш алаһың ул. Балдакмы? Юк, Күлдәк. юк.
Ол шундай кеше. Кияу. Кияумы? Килен. Килен. Юк. Еңгей. Ирней. Кияу. Кайны. Дөрес. Афарин. Ултырһаңда була. Кеше. Өс сүзді білдік, һәм икеуді білмәнек. Демәк, командағыз бір адымға алға үсә. Афариндар. Айда, капитан. Ойынды үз қолдарыңа алалы. 1-2 киттік. Ошондай аяк кийими. Исик кына атайбыз. Оюк. Юк, аяк кийими. Оқшаған. Биринчиси харфин. Быйма. Итек. Дөрес, итік. Шеврак. Уну кулакка коялар, кыздар. Кулакка. Біләң, ен оны. Ие. Ол штандарда була. Аны Түймә. биз әйбер халабыз. Кефе. Була әтәс була. Тауық. Шуннан. Һин ким? Биюсе. Була ашы шайтырган һәм сәйсә торган. Қалақ. Шуны ничек атала? Бәрәкәт. Сей қалағы. Икенче төрле. Қалақ сей. Юк. Була. Була. Ашка. Сей қалақ. Сеғала. Дальше. Икенче төрле. Біләгіз оны. Курттар менән. Өлгірмәнек, балғалақ. Ешткені көзі ғынымы? 1, 2, 3, 4, 5 білдік, һәм 2 білмәнек. Демәк, командағыз 3 адымға алға. Айдағыз. Сүрік. 1, 2, 3. Бір янда кәмдір көткен ақыры. Біздің командадан Ридан ағайсыға. Ридан айда. Кәл байрақта отырағы, демәк, ниндейдір шартты өтіп аңатырға керек. Ниндей екен айдағыз. Оқиық. Һәр һүҙҙе аңлата башлаган һайын, арғымаҡ төркөмө барабансыһы кеүек ҡаланып, барабан ҡағып ал ҡаршы яҡ команда Биби Рәхилә тип ҡысҡырып ултырға тейеш. Һәр һүҙҙе аңлата башлаған һайын барабан һуғаһың. Ә һеҙ Биби Рәхилә тип йырлап ултырға тейешегеҙ. Нисек йырлай беләһегеҙ, шулай йырлайыҡ. Әйе. Ҡамасауларға тейешегеҙ. Әҙер 1, 2, 3 киттек. Биби Рәхилә. Барабан. Ярты төндә уянып, Ҡабайыр. Барабан һуғырға онтма. Зур бер нәмәкәй, унда ишеген асып шунда менә һалар кейемле. Афарин. Барабан һуҡ. Шунда китә ул. Атта нимәшеләр? Сабалар. Сабырға. Ана шул һүҙҙе иҫлә һәм алдында 2 хәреф ишеү. Ашайһың. Шуның тәүге 2 хәрефен ҡушта. Аш сапмы? Юк, ашайһың нимәкә менән? Ҡалаҡ. Шуның тәүге 2 хәрефен ал да. Тигдик. Лак сапмы? Лак сап? Юк, тәүге. Шуның тәүге 2 хәрефен ал. Әйе, шунан. Тигдик. Бай ғына әйттең. Аш сап. Аш сапма. Һәм аҙаҡҡы хәрефе. Аш саба. Юк, Ҡасаба. бәпес. Бала. Ишеү, синонимдары. Афарин. Атҡа оҡшаған, һыйырға оҡшаған урманда йөрөй, уның үҙҙәре оҙон. Болан. Ваҡыт. Афарин. Ултырһаңда була. 1, 2, 3, 4 сүҙҙе белдек һәм 1-ҙе белмәнек. Демәк, командағыҙ 3 адымға алға үсә. 1, 2, 3. Кәртте бутайбыҙмы? Бутап тормайыҡ. Кем сыға? Өмөт. Өмөт, ловил, айда. Әҙер? Әҙер, давай. 1, 2, 3 киттек. Кеше таҙа була, и. Кеше ул. Яңы йылда кем килә? Ҡыш бабай. Ана бит беләң. Просто бутағаның нормально. Ак һаҡал була, и. Ҡара. Ого. Так. Ошайтып, атаһың, короче. Ишеү? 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 Рогатка. Һунарсы. Айтып. Ошайтып, һуҙһаң, нисек була? Уҡ. Тартырға. Атырға. Ошайтып. Бәлки артама. Ошайтып. Тау бар. Ҡара тау бар. Ишеү. Ҡуштау. Ишеү. Торатау. Дөрөҫ.
Неме екен ол? Таныш сөз мө? Аңлат. Білмеймін, короче. Кіші? Вақыт. Афарин. Не сәуіт болды екен? Бірәу, икәу, сәу, дүртәу. Әм дүрт сөзді білмәнен. Орындағына қалдығыз, Афариндар. Шулай айтып, Нияз? Гүлназ апай саған. Гүлназ, әйдә рәхимет. Инәдір? Бір, ике өз кеттік. Ой, бармай. Ул урманда бар. Ағас. Yok. Үлән. Янлік. Yok, yenlik әйе. Янлік. Бүре, айыл. Ай, әйе. Айыу, дұрыс. Оның құлақтары бар. Уян. Башқұрт... Теле. Yok. Несек айтырған... Бал. Кухня. Yok. Бал, биш бармақ. Әйе, хоңнан таған иттен, от иттенен ішле. Қады. Әйе. Мен кім? Менің насым. Қыз. Башқұрт. Әйе. Менің бұна кішінің олама бола, әм яқшы. Неме бола? Яғы. Сәс. Yok. Ақыл. Ақыл бар. Көңіл. Yok. Әйе, якынырақ. Тойғы. Бұна ол итке түшірді, ол ненде... Көңілге ұқшаған ма? Или несек? Үлгірмәне кері, қәтер ені. Афарин. Назгүлдің команда қуана енді. Бірәу, икәу, үсәу, дүртәу. Бірәу, икәу, үсәу, дүртәу. Назгүл, неме теп жауап берерсіз? Назгүл сұрайы өтігіттер. Айда, капитан Сық. Еңа, егіттер нығышана. Үміттерді ақлар керек. Бір, икі өз кеттік. Дұрыс хайланығыз мекен. Арқала неме бар? Арқа. Бұлай түгел. Ұшы несек атала. Онда атайбыз ешләтей. Көпшіл. Масаж шәтей. Яурын. Мойын. Елкен. Қараптың немеге бола? Һәм шуна Н хәрефен қош. Елкен. Әй. Дұрыс, елкен неме екен біләгін? Бәдең була дус була. Дұшман. Парус бола. Шуна Кімдер тәмлейтіп бішірі? әйе. Кем шу дәмле итеп бешерә? Әсей. Әйе. Дөрес, но Ол да әсей ол, әйе? Ол да әсей. Тек ол ішлей. Оның хүнәрі шул. Повар. пекарня. Башқұртса? Повар музик бар. Башқұртса. Мына бір неме ашай бір қалақмын. Аш. Өлгірмәнік. Аш нақсы. Афарин. Өз сөзді білмәнік, екі сөзді білдік. Командағыз әліге орындағына қала. Нияз енді шатланы отыра. Кім сыға? Редан ағай. Редан айда. Бір, екі, өз кеттік. Ней? Қазырға ма? Тешілген текейім, шыны ол. Тегөсі. Инәме, тегөсі. Несек? Йоқ. Оқшаған, дұрыс. Қуақ. Бақа. Әсейімнің әсәхі? Өлесі. Шунан, оның іші бая көрәткейім. Хандық мы? Өлесінің хандығы мы? Айы. Онда, ой. Кир менен қадықай, онда, ней. Платье ола қадықайдың іші. Үз қарифлі өт. Туй. Ой. Короче, не, менің туғандар, Тойдан хоң. тойдан хоң, не, ир яғынан туғандар, һәм қатын яқтан туғандар бір-біріне кім бола? Қода-қодасылар. Қода-қодағай. Қадақай. Шоқа шайтты. Бұл үрәт түшірісі. Рәссам. Болды, өлгірмәнік. Афарин. Дүрт адамға алға. Инде қозғалырға керектір. Кімге сұққа келе. Айда, Данил. Шарттарһыз. Әзір? Бір, екі өз кеттік. Қода қайтуанға.
Беләһең һин уны? Юк. Беләһең. Юк. Кош. Осырға. Ниндәй? Тез. Ниндәй? Қара. Қара. Юк. Қарға. Кош. Қара булмаһа ниндәй була? Яш. Ақ. Әйе. Ак кош. Афариндар. Шәбрәк. Біздің Башқұртстан төркемі. Әйе. Мгм. Ялала біз оны тұтабыз. Балық. Һәм оны Зырлайбыз. Кошаң нимә була? Зы балық. әйе. Дөрес, тодлы балык. Біз оны біз яшәйбез һәм Үләбіз. как Ғұмырда. әйе. Ғұмыр. Юк. Әйе. Дөрес, гомер. Шәбрәк. Өлгөрмәнек. Афарин. Менә командагыз бер адымга алга. Нияз, Азат ағайсыға. Азат Худайғолов. Ниндәй шарт икән алып укы? Тапқанда қаршы команда қол болғап олтыр. Мен ашайтын олтыр. Каршы команда. Қаршы команда. Мен ашайтын олтыр. Аңлашылды? 1-2 киттек әйдә. Мына һыу, куб һыу ер шарында нисек атала? Океан. Башқұртса. Диңгез. Мына біздің нәмәкә, біз Һабантуйда күрәбез уны гелә мәсәлән. Әйе. Һау. Мына шундай, мына һәр сак бөтәһен нәмәкәй. Куб нәмәстәй. Яра калдырып торайык булны. Был көй шундай бар, Курайда уйнайдар. Һәм ундай Хаума. аңлатып булмаса, аңламаслыгы дөрес. Мына исем бар шундай. Кыз исеме. Юк. Айгүзәл, Айгүл. Сәлам. Мына һин районың бар бит? Әйе, шуның беренче хәрефеннән башлана исем. Шакир. Кыз исеме. Шакира. Юк. Тагы ниндәй исемдәр беләң? Нәмәкәй? Усманова. Өлгөрмәнек. Күләгә нимә икән беләңме? Юк, белмәйм. Менә һин китеп барганда кайчактыр ташы нимә икән? Яр бирек. Ну, Күләгә яр бирек. күләгә. Шәүлә. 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 Әйе, афарин. Командагыз әлегә урында гына кала. Һез шатланырга тиешсез бу урында. Назгөл, капитан буларак әйт тагы шул йөгереп килеп сыга сахар. Мин. Әйдә. Үдеңдә тыңлатылгас, яхшы. 1-2 киттек. Мына була Картабайлар. Шон була яш. Яш карт. Картабайлар. Яштар. Вот кемдер олар? Яштар. Мына һез кем? Өлкәндәрде без карт дибез, бабай дибез. Бер өлкәндә түгел. Һез кем? Картта түгел, һез. Һәм кыз да түгел бит. Ниндәй? Егеттер. Егет. Егеттер ниндәй? Егет. Яш егет. Артабан. Мына бебе сагаулар. Балкырты. Юк, улар нигә охшаган? Нисек йөриләр алар? Осылармы? Юк, уларның Күрһәт аяклары әле. юк, кулдары ла юк, ошайтына. Йылан. Ай, Йылан, әйе. шуна нимә? Бебең ошайтына, мунса ягырга нимә эшләйбез? Сабыңғыз. Сабының. Мунса ягырга нимә эшләй ошайтына? Яра. Яра бұл. Утын. Нимә менә? Утын. Балтамен. Балта. Ана без ошайтына җирдә нимә эшләйбез? Қазабы. Юк. Кырмайбыз. Кырмайбыз. Кем? Ферүсе. Ай, кем ул? Ферүсе малай. Кем? Нимә хөрүсе? Ер хөрүс. Афарин ярай, ханайбыз, афариндар. Ер хөрүсе. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, дүрт адымга. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү. Байракта ултырагыз ниндидер шартты үтәргә кирәк. Кем? Ридан ағайсыға. Ридан әйдә. Ридан һиңә шарт эләкте. Каршы команда һәр бер дөрес җаваптан һоң киләява ияләшкән бер булып дип йырларга тиеш. Аңлашылды? Команда игътибармен тыңлай. 1-2 киттек. Акса 15 20 хум. Хумы. Хум. Йырлагыз.
Мәктәп икенче төрле мусульманский. Мәдрәсә. Йырлайбыз. Сауитлаев хоккейный клубының мен Теге болельщик, нәмәкәй. Айтам, мин беләйнем ул һүзде. Беләйнеңме? Беләйнем, көйүсеһе, көйүме? почти. Әйлән Башы шулай. Көйәүс, Көйләүсе. Юк. О, Көйүнсеһе яклы түгел. Минең исемнең тагы хәрефе бар анда еще. Көйәрмән. аха, афарин. Әйтеп қоймаңдар деп отыралар. Ул кеше бит, уның фамилияһы менән район бар еще. Башкортстан уртаһы, Ишимбаймы? Ишим уртаһы прям. Бүрьян. Юк. Өфе. Кайда бар? Башқұртстанның ортаһы. Картаны ғына қарағыдар. Сәйд баба ауылы бар анда. Белорет районымы? Юк, Элвингрей туган шунда. Это Өлгөрмәнек. Әй, булмады бит. Әй, Мәжит Ғафури турында һүз барайын. Ғафури районы. Онда хатта шундай таш та қойылған. 1, 2, 3. Үстән бер талхақ. 2. 2 адымға командағыз алға. 1, 2. Кем сыға? Данил, айда. Нинде шарт екен? Қаршы команда аңлатылсыны тыңлаганда бесән сапқан кебек хәрәкәттәр эшләп, выш-выш дигән тавышлар сыйлап ултырырга тиеш. Ул һәм. Аңлашылды? Әдер 1, 2 өз киттек. Безнең телевизион конкурсы бию. Баяк. Әйе. Беләң һин ул һүзде. Куян, Чебурашка, Альот, Юк. Рәхмәт тиң. Никулин, Аңлат. Кырпышкулак, Озон. Маймал. Әйе. Дөрес. Шәбрәк. Аңлат инде ул барам. Безнең Башкортстанда 7. Ырау. Әйе. Тасан без котлайбыз. Без юк. Әйтәбез. Нимә? Келәйбез. Теләктәр. Әйе. Теләк, дөрес, афарин. Безәндә без уны сибәрәк итәбез. Сәй, үлән, сәй. Мәтрүшкә. Әйе. Дөрес. Афарин. Ултырһаң да ова. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 5-дән 2 алга. Китә була. 3 адамга командалар алга. Yes. Безнең команданан Гөлназ апай сыга. Гөлназ, айда рәхмәт. Нинде шарт икән алып укытада? Сикылдап һөйләп аңлат. Каршы як команда сикылдаган һайын һау эсеп ал тип кыстырып ултырырга тиеш. Сикылдай беләңме? Һәй, һаусырга тәкъдим итегез. Әдер 1, 2 өз киттек. Сикылдарга оныттым һин. Өйдә без нимә гыябыз? Аяк киемен хөртөрсен. Сепрәкме? Юк. Кремме? Орнаменттары төрле бул. Сикылдап алырак. Так, бына ул һәрбер өйдә бар. Уның менән без санды һуртып алабыз. Уның юк, ул нисегрәк була? Кыйхургыз. Әйе. Һин уны әйттең үзең. Саңды һурдырып ала. Нимәкә ул? Саң һурдырыгыз. Әйдә һавыз. Так. Әйе, һавыз. Сикылда дирәк. Китау. Йырлайда бей, ул ниндәй кеше? Юк. Ул менә нимә эшләй? Һавызырга кирәк. Илһамлы. Юк. Тырыш. Сәнгать. Тагын. Сикылда. Ижад. Афарин. Бына кеше алды миннән акса, ул миңа нимә килтерергә Бурыс. Һавыз. Өлгөрмәнең, әйе, афарин. Бермәнек, тимәк командагыз 1 адымга алга. Айда, Назгөл. Каймакты нисек коялар? Ана, Нияз белә. Шлай. Компьютер торахын. Әйдә. Каймак коя белгәнеңде. Белдек, хәзер шулай итеп аңлатырга кирәк. Каймак коярга онытма. 1, 2 өз киттек. Мына мин әле коймак бешеп торам һәм өләсәй бергә. Юк әле бишмәне. Өләсәй бергә.
Тәмлегме? Икмәк һәм бер әйбер бешерә безгә. Юк, икмәк түгел. Юк, хәзер түгел әле. Коймак түгел. Ничек була тала? Белмәйм. Дөрес, юаса, шәбрәк. Коймакты онытмайбыз. Тәмлегме коймак? Мәу. Қалақ мен неме ашанық сөйтігі? Yok, ben arşiv pişirip duram. Buna ul Tatarstanda da var, Başkırstanda da var. Болса. Yok. Эбистеме? Тау итеп әп килеп бирәләр. Кары гына. Чак-чак. Молодцы. Шәбрәк. Мына не, коймак бешереп бетәм дә шан. Өләсәйемнең муенда мотор гайдып тора. Өләсәйем бутта не, муенда мотор гайдып тора. Мотор гында. Өлгермәнек. Мәрьенине. Афарин. Коймак көйдеме? Өс сүзді білдік, һәм икәүді білмәнек. Командағыз бер адамға алға үсә. Нияз капитан буларак сықты әйді. Әдір? Бір, ике өз кеттік. Әйбәт кеше. Нендей байрамлар була? Кыш көне, кыш көне. Афарин. Безгә почтадан някай килә. Әсәйдең әсәһе. Күрәсәй. Дөрес. Әйбәт кеше. Оша. Карга. Үке. Каку. Кәкүк. Аны менән кисәбез. Кайсы? Аны кызлар кия. Күлмәк. Күлдәк. Аны менән математический примерлар. Калькулятор. Аны менән бесән алабыз. Хәнәк, дөрес. Әйтеп қояйық та. Оның исеме? Өмет. Өмет инде. Саққына өлгермәнек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, егез, туғыз көз болды. Туғыздан дүрт алғақнысы, бишәү, биш адамға алға. Һеҙҙелә өфөлә көтәләр, әйҙә, Өмет, Лавил. Өмет бар беҙҙең студияла. Без ашайбыз. Шунда нимә кей? Ашқадан. Дөрес, ашҡаҙан. Аю бар и. Бүре. Матур гына булып сыға. Утрым. Нимә ата? Нимә ата? Нимә ата? Нимә ата? Ата нимә? Беренде шундай гәзит бар. Дөрес, таң. Берендеге түгел. Әйтеп ҡара. Матур гына исем башҡортса исем бар. Кафелар шулай дип атала. Беҙ ҡайҙа барырға? Урал. Беренде шундай кафе бар. Ней, исем. Ул ҡомартҡыға ла оҡшаған, ул байлыҡҡа ла оҡшаған, беҙ уны табып алабыҙ. Ағас һайын. Булды, өлгөрмәнек быны ҡарап ҡына өлгөрдөк. Афарин. Ағас сайын һандуғас. Йырҙа шулай. Айда, мен хазина тибеп дейм. Өсәүҙе белдек, өсәүҙе белмәнек. Демәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Уйындың ҡағиҙәһе буйынса һеҙгә һүрәт төшөргә кәрәк, 2 минут ваҡыт бирәбеҙ. Шулай уҡ әллә сигәрттәрегеҙ бар икәнен дә иҫегеҙгә төшөрәм. Әйҙәгеҙ барауын. Бер аҙымға неткәс, һеҙгә шартты үтәп аңлатырға кәрәк. Кем сыға? Ридан әйҙә. Ниндәй шарт? Уҡыйыҡ. Үҙемде физкультура дәресе уҡытыусыһы итеп хис ит. Командаң һәр дөрөҫ яуап ҡайтарған һайын, ҡаршы команданың берәйһенә күнекмә эшләргә ҡуш. Һәр бер дөрөҫ яуаптан һуң, уларҙың берәүенә эш ҡушаһың. Аңлашылды? Алар һине тыңлай. 1, 2, 3, киттек. Ҡоштарҙың... Берәүенә берәй эш ҡушаһың. Ундай сәй бар, элек кинолар төшөрә торғайнылар, шул бер ил. Индия.
Башкортстан. Hindistan. Қолыңды бәймешет. Улар үйді барлыққа келтерелер кемдер? Төдүсү. Елкәһен бер мәшәт. Билде ошай. Автобуста кетіп барғанда шул жерде тоқтайсың. Тукталыш. Аяқтарыңмен хәрәкәт етіп отыр. Бірей кешеге яуызлық дейәһәң, теләһәң шуның бірей сәйнәме шундан мәке халлар. Топ. Һин қайдан беләһең? Ят башкортса шаймы? Bilmeyim. Ағыл, Дөрес. Өлгөрмәнек бұны қарап та өлгөрмәнек. Афариннерден ултырһаң да була. Нисә һүз булды? Ханаякмы? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Шулай итеп, бүгенге еңүчеләребез Нияз һәм уның командаһы. Уенчыларга зур рәхмәт, Әминә Салават Заманов, һеҙҙең менән киләһе сарышҡанға тиклем хушлашам. Тағы бер аҙнанан ошо уҡ студияла әлләс уйынында мейеләге һоро матдәләрҙе бер һелкетеп алырға саҡырам. Хушығыҙ, һау булығыҙ.